Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi sya ũlei kũleana na ũsakũani wa IEBC iyasya ala molotetwe nĩ anyanyae ma president. Ngavana Wavinya kũthingĩlĩĩla kĩthito kya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kya kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ. Wendekethyo wa Raila wa kũnengane CDF kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ kũendeea kũleana naw'o. Na mũyũmbe wa Kitui East Nimrod Mbai kũtũma ũkany'o kwĩ atongoi ala meenda kwambĩĩa wĩnzi wa mavia Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Ndongoi syonthe ngalĩkonĩ ya ũlei nĩsyanengane wasya wa vamwe mũlũmu wa kũleana na ũnyuvi wa mwene kĩvĩla na amwe ma amemba nzamanĩ nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC, na nĩsyavithũa mũvango wa kũtangaasa timu yĩ mwanya ya IEBC no kana kũtetheesya kũtaa na kwĩkĩa kĩthiminĩ silikalĩ kũkonya mwĩana wa mawalany'o ma ũnyuvani. Ateti aa ma ũlei nĩmalũlũmĩlĩĩlya mwene kĩvĩla ũla ũnanyuviwe wa IEBC Erastus Ethekon na komishona mwoloote Hassan Noor mayaĩlĩte kwĩthĩwa nzamanĩ nĩkwĩthĩwa mena ũnyanya na ateti silikalĩnĩ na vaitonyekana makaĩkĩĩkĩka kũtongoesya nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma kũũngamĩa ũnyuvani. Benjamin Mwaka na maũvoo. Nthĩnĩ wa ũtũmani ũũ kuma kwa ateti nyanya mwavulĩnĩ ĩmbya wa ũlei, ndongoi nĩsyaendeea kũlũmĩlĩĩlya nzama ĩmbya ya IEBC ĩla ĩnatangaasiwe yĩna masola mathũku ma kĩũtongoi. Ngwatanĩo ĩĩ ĩweta mwene kĩvĩla mwoloote Erastus Edung nĩ mũnyanya wa President William Ruto na mũnene wake wa tene Josephat Nanok, ĩvindanĩ ĩla waĩ mũnene wa mĩao kaũntĩnĩ ya Turkana, na ũthũkũmi wake nĩ wa maũvalũku mathei. Ĩngĩ, komishona mwoloote Hassan Noor Hassan e methonĩ ma ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei, memũweta nĩ mũnyanya wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ Junet Mohamed, na kwongelwa kwake listinĩ ya ala makũlĩtye wĩa ũũ nĩ kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Na yu atongoi aa meweta ũseũvw'a wa nzama ĩĩ wongamĩwe nĩ anyanya ma president, ta Ndakĩtalĩ Adams Oloo, ũla nĩ mũtai wa president kwony'a maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye. Ĩseso yĩla kwĩanana na ateti aa meweta yĩsa kũĩkĩĩka na nĩ ĩvango ya President William Ruto vamwe na mũtongoi wa ODM Raila Odinga ya kũtata kũng'ea kura nene syũkĩte sya mwaka wa 2027. We are still insisting on not only inclusivity, but consultation and concurrence. And it must be independent. It must be independent. What we have right now in the nominees is a William Ruto IEBC. Ĩndĩ o na wĩ o vo, ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei nĩyevĩta kũtangaasa IEBC ya ũlei yĩna mũvw'ano na IEBC ĩĩ ĩnatangaasiwe, vala yu meũweta President William Ruto no enũkie mwakanĩ wa 2027 kwĩsĩla kampeini ngomau na kura sya ene nthĩ. Kenyans must know that we determine the leadership at the polling station. At the polling station. We will not wait for William Ruto IEBC to pronounce the winner. Kenyans will announce the winner at the polling stations. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyoosa matambya me mwanya ma kũtũngĩĩa kĩtheka kya silikalĩ ĩno na kwĩkĩa mĩao yĩ vata ya kĩmaendeeo. Ngavana wa kaũntĩ ĩno, Wavinya Ndeti, aineena yĩla ĩũmbanĩte na ekali ma Mavoko, nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ vamwe na kũkitana na ala makĩte ithekanĩ mate na lũũsa. Nĩwaelesya kana silikalĩ yake ĩminĩte kũtũngĩĩa silanga wa Seme na sukulu wa mũsingi wa Seme, na nĩyĩendee kũkitana kũmina mathĩna ma kũvenwa kĩtheka kya sukulu wa sekondalĩ wa Kĩnanie. We have also now taken action on Seme Primary School, where there was grabbing. We also received information about Kinanie Primary School, Secondary School, where there was grabbing also, and we have taken action against it, and quite a number of other public land interventions that we are taking action, writing to all relevant bodies, revoking any documents that have been issued whatsoever in relation to those lands, and making sure that every office in the land, be it Survey of Kenya, National Land Commission, and the ministry, are aware kwamba these are public land and nobody should get any approval for further transaction about it. Public land, Nganga, that one, hakuna mtu ako na ruhusa ya kuchukua public land. Na kama amechukua, hata aende kotini, hata aende wapi, ni bure tu. So we need to start reclaiming our land, na tuweke budget ya kufence mashamba zetu. Yeah, and we work in collaboration with the, you know, in the budget, angalia maneno ya kufence, tuanze kufence. Na hata zikatwe, hata kama iko empty, watoto watengenezewe, wachezee hapo. As we think of what to do with it, especially Syokimau. They are notorious. Some of them are very rich people who are even working with the national government. You understand? Mtu anakuja kuchukua public utilities Syokimau ati kwa sababu anajua so and so. Me, I don't care. Tutaichukua, naenda mahali unataka. And Nganga, vibao iwekwe, this is a public utility. Na mwananchi aingie hapo. Yeah? Watoto wetu hawana mahali ya kuchezea Syokimau kwa sababu watu wamechukua public utilities. It is wrong. That is why children are just becoming, hata unapata watoto wadogo wanaanza kupatwa na diabetes. Because hata hawana mahali ya kuchezea. Let us focus, and I like your focus. I like your focus as leaders of the resident associations. Let us focus, and I'm sure by the grace of God, even if we cannot do 100%, na tufanye 60%, watu wetu watatushukuru. So thank you very much. I look forward to working with you. Twĩlekany'a na maũvoo asu, silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyaleana na maũvoo ala maendee na kũthiũũka mĩtandaonĩ kũkonĩa walan'yo wa kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ala manaĩ masomonĩ ungu wa walan'yo wa MYS. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Doctor Consolata Mutisya, nĩ kana asyai na amanyĩw'a ala syana syoo inaĩ masomonĩ asu maikatĩĩe maũvoo asu, ĩndĩ meteele maũvoo kuma mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Daniel Mwongele na maũvoo. Doctor Consolata Mutisya, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩwavyaĩe ĩtheka maũvoo asu maendee na ũnyaĩĩka mĩtandaonĩ na kũweta kana vai maũvoo manesa kuma mũvĩanĩ wa kĩsomo na amanyĩw'a nĩmaĩlĩte kweteela nginya ĩvinda yĩla makakwata maũvoo ala maĩlĩte kuma silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ve maũvoo maendee na ũnyaĩĩkw'a katika ikonetye graduation ya mayuthi maitũ ala manaĩ Machakos Youth Empowerment Program kana MYS, kana mena graduation ũnĩ. Maũvoo asu nĩ movũngũ, ti maw'o. Graduation ya mayuthi maitũ ĩkooka twamina ũkwata results sya mĩtiani yoo ĩla maneekie, mĩtiani ya NITA. Kwoou nĩkũlya amanyĩw'a na asyai, kĩu kĩendeew'e medianĩ nĩ kya ũvũngũ, na kĩendeew'e mũno social media nĩ kya ũvũngũ. Mũikatĩĩe kĩu. Ĩla graduation yĩvika, ithyĩ tũkanyaĩĩkya ũvoo kwĩta isesenĩ ila official, nĩ kana tũmũtavye ĩla graduation ĩkwĩthwa. O ĩvindanĩ nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũmosea matambyo andũ ala maendee na ũnyaĩĩkya maũvoo ma ũvũngũ, na kũlya asyai maikatĩĩae nzeke sya mĩtandaonĩ ila syĩthĩĩtwe syĩthyũũkw'a mĩtandaonĩ. Na nĩenda ũkũlya ala makeũnyaĩĩsya ndeto sya mũthemba ũsu mĩtandaonĩ, mayenda ũvaka silikalĩ wa Masakũ ndaka, maekane na kĩu nũndũ tĩkamwosea ĩtambya. Silikalĩ nĩĩkwosea ĩtambya nũndũ mwĩlulutĩkya na kũkenga andũ makambĩĩa ũnyamaĩa kũya mĩsyĩ mayona ta ve ũvoo ũtamavikĩĩte. Amanyĩw'a maitũ ma Machakos Youth Empowerment Program ala manaminie masomo moo, endeeai na kwĩkala kũla mwĩ, mwendee na ũthũkũma nũndũ aingĩ menyu nĩnĩsĩ mũkwatĩte mawĩa. Tĩkamũtavya ĩla graduation yĩĩthĩwa. Na mwesa ũa ngewa sya mũthemba ũsu, mũtanamba kwosa kũact, ambaai ũconfirm kuma ovisinĩ sitũ sya education, kana o masukulu ala ma vocational mũnasomeaa, mũtanamba ũtavw'a syĩndũ syĩ social media na mũikwatya na mũiact. Kwoou ambaai ũconfirm. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, wendekethyo wa ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, wa ilovia sya kĩnandũ kya CDF kũvetangwa ũsyaĩĩsyonĩ wa ambunge na kũnenganwe kwĩ silikalĩ sya kaunti nĩwaendeea kũleana naw'o kwa kĩlungu kĩnene. Ũla wokitĩa ũmbunge wa Kibwezi East ũsakũaninĩ mũvĩtu Willy Malile e wa oyu mĩtũkĩ kũleana na wendekethyo ũsu. Nĩweetĩkĩlana na Raila Odinga kana amwe ma ambunge methĩĩtwe maitũmĩa ilovia sya kĩnandũ kĩĩ kya CDF naĩ na kwĩyendeesya nomo ene. Malile aiweta ũsũngĩo wa kĩu ti kũvetanga CDF kwĩ ambunge na kwa kũnengane kwĩ mangavana ala o namo matonya kũtũmĩa ilovia isu ũndũ vataĩlĩte, ĩndĩ nĩ kwa ene nthĩ kũsakũa atongoi mena ũĩkĩĩku, ũw'o na umĩlu. Ken Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala wavika kyathĩnĩ kya kũvatha kwondũ wa waki wa kyoo sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩthayũnĩ wodinĩ ya Thange Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, vala ĩvia ĩtheka wendekethyo wa mbesa sya CDF kũnengawa magavana, waweta magavana methĩĩtwe maikũna wĩa mũnini vyũ na kwĩtha methĩwa na kĩnandũ kya billions. Isyanywa na ilovia sya CDF ila wĩa wayo nĩ mwoneku ũlĩ ũmbungenĩ syonthe 290 sya vaa Kenya. Public participation. Methiũkaa maikũlya andũ kana CDF yaĩlĩte nĩ kwĩkala vaa ve ayũmbe kana yaĩlĩte kwĩkala vaa ve gavana. Nakwa ta mũndũ nĩasya CDF yaĩlĩte kwĩkala na mũyũmbe na nĩtũmĩka nesa. Ndyaĩlĩte ũtwawa kwa gavana nũndũ wĩa wa gavana nĩ mũini mũno. Ĩ mbesa ĩnengwa mbingĩ, no wĩa ũyoneka mũini. Kwoou kava ĩkekala kwa mũyũmbe, lakini mũyũmbe nake ayĩkĩwa mũyũmbe wĩna kĩkĩo kya Ngai, ũnĩũtethya syana ii syĩkwasya syenda kĩsomo. Nyũmba ii. Mr Odinga ethĩĩtwe ayendekethya silikalĩ ya katĩ kũtheesya ũthũkũmi w'onthe silikalĩnĩ sya kaunti na silikalĩ ikũnewa ilovia ila syaĩlĩte kũkwata mbau ũthũkũmi ũsu ta mũvĩanĩ wa kĩsomo na mũvĩanĩ wa ũiiti. Wendekethyo ũla ũnokanĩsye na kĩĩ kya kũvetangwa kwa ilovia sya CDF ũsyaĩĩsyonĩ wa ambunge kumana na kĩla Odinga ũnaweta ambunge ta methĩĩtwe maitũmĩa ilovia isu naĩ. Malile weta ũsu ti w'o ũsũngĩo, ĩndĩ nĩ kwa ene nthĩ kũsakũa atongoi mena ũĩkĩĩku na matonya kũtũmĩa ilovia ii kwaĩlya maũlany'o ma kĩsomo masukulunĩ ta waki wa ilasi kũvikĩa wanya wa mwaki wa sitima. Nyũmba ii itatũ syĩenda mĩango, syĩenda ndĩlĩsya, syĩenda floor, syĩenda langi, syĩenda plaster, ona syĩenda ceiling, syana sitũ isome vandũ vaseo. Ve stima. Stima nĩ wa mũyũmbe, MP aĩlĩte kwĩtha etete stima vaa. Ti ĩvinda ya siasa. Vaingwa mũndũ ũsiĩĩe MP kwĩkĩa kyaũ? Stima. Aete stima Ĩthayũnĩ. Syana ikũne prep saa 12 sya kwakya. Vala inengana ngelekany'o ya kĩlio mbunge kya Kibwezi East, Malile wakosoa kĩla waweta ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia ii sya CDF ili. Syana 7,000. Milioni 70 ũnenga kĩla 14.